Pamegayung. Di Pamegayung. Nah, tak saya nanya-nanya sama orang yang tahu, katanya obatnya harus ditimpah lagi sama gayung. Digeding sama gayung, sayanya takut. Kira-kira, Abah, kira-kira gimana, Bah? Ini kalau orang apa namanya kurang ingetan, ditimpa sama gayung pertamanya kan, itu gayung petua karena adanya tempayan. Salah nimpanya lu. Aturannya timpa sama drum. Ya elah, ngapa jadi marah-marah mulu sih? Ngomong Indonesia bermacam-macam ya. Bobodongan ya. Saya Pak Bodong, Pak RT. Bobodong. Ngomong-ngomong saya mau laporan ini. Tidak ada, Pak. Begini, Pak. Ada kejadian. Hah? Di desa mana yang kurang ajar? Siapa tenggelam mana? Juara mana? Tahu kagak nyampur aja. Ada apa? Begini, saya di rumah sekarang lagi kagak betah bener Pansip. Bener-bener kagak betah dah, bener-bener nggak betah dah nggak. Nggak betah lo mau kemana lo? Ini gampang sekali. Kalau nggak betah Lo ditanya. Saya kagak betahnya mau begini, Pak. Pansip kagak betahnya sama saya biasanya. Kalau orang lagi ngomong jangan nyampur aja. Mali, jontor gua. Mali menampar bener ya. Kan berdua gue emang begitu, orangnya suka canukan. Canukan, canukan, telegukan. Ya lagi, ah. Laporan apa? Laporan Bapak Amir sekarang kebanyakan bengong, udah pikun lagi aja. Pak Amir pikun ini mah kali mah, udah makan ngaku belon. Udah segala-galanya ngaku belon. Siapa? Pak Amir. Ngapa? Pikun. Lah kagak dengar segitu kuatnya orang ngomong. Pak Amir pikun. Jadi udah makan katanya ngakunya belon. Ini makanya gua lagi urusin juga orang dia pengen jadi ansip. Nah tuh. Nih lu bukan itu. Pak Amir apa pikun pengen jadi ansip? Kalau Pak Amil, Amil lagi. Kata Pak Amir, Amil. Apa teh? Mali. Lah ilok ansip ribut sama ansip. Pak Amir, Amil. Pak Amir? Iya. Pak, iya dulu ini Bapak Amir, dunungan saya sekarang pikunnya mikinan jadi, Pak. Saya udah nanya-nanya ke sono kemari, ke sono kemari. Pak Amir. Iya, Pak Amir dari tadi apaan? Pak Amir. Dari tadi itu denger. Ah, sekarang begini. Saya ngenes banget, Hansip. Sebentar, sebentar. Pak, Bapak kan termasuk orang dua, udah cukup pengalaman. Nah, sekarang dengan adanya Pak Amir sakit begini, kira-kira jalan keluarnya kemana, Pak? Jalan keluarnya dari pintu depan dulu. Kalau orang ngomong bener-bener disimbang-simbangin mulu sih. Biarin, dua rangka, dua rangka, gua genting. Kita nanya bener-bener. Biarpun Bapak tuaan, ya enggak? Mali adalah mudaan sebagaimana mantu Bapak. Benar, benar. Tapi mengenai pangkat itu adalah tinggian Mali. Bapak harus kemana-mana juga harus hormat kepada Mali. Mas, ini soal pangkat sama Mas Bodoh, tinggian yang mana kayak Mas Bodoh? Saya rasa kalau soal pangkat, tinggian pangkat Mak Keceng. Emang apa? Oh, pangkat di sini? Enggak, Mak Keceng emaknya matanya meletos, anak kena sama pangkat. Ya, ilah, Pak, ini ladenin saya nggak benar. Iya dah, kalau gitu dah. Ini Pak nih. Kita lihat dulu dah. Bukan begitu, saya kagak berani, Pak. Nggak berani. Sebab kata orang, dulu saya udah pernah nanya, lagi kemarin saya nanya, kan Bapak Amir makanya pikun gara-gara saya kebangetan kesel dia cerewet. Palanya setimpa sama gayung. Jadi otaknya budi watak setimpa sama gayung sampai sekarang kayak orang pikun. Pak Amir. Iya. Waktu ditimpa sama gayung. Ditimpa sama gayung. Nah, tak saya nanya-nanya sama orang yang tahu, katanya obatnya harus ditimpa lagi sama gayung. Digeding sama gayung, sayanya takut. Kira-kira, Abah, kira-kira gimana, Pak? Ini kalau orang apa namanya kurang ingetan, ditimpa sama gayung pertamanya kan, itu gayung petua karena adanya tempayan. Salah nimpanya lu. Aturannya timpa sama drum. Gimana sih? Bener nggak? Bener nggak, Teh? Jadi kalau timpa sama drum mungkin penyakitnya hilang. Dengan sendirinya ngeletak. Orang lagi susah disusahin lagi aja. Buset, ansip disongsong dah. Bukan ansip disongsong, emang orang lagi susah disusahin lagi. Bagaimana keadaannya? Maksudnya ini ceplok ini. Ini setempel ini, Teh. Nah, kalau setempel ini pakai. Sekarang, Lih, Hah? dia jadi ajudan gua. Ajudan. Jadi kemana-mana juga dia nggak ketinggalan, tetap gue seret-seret. Lah, emang dia gempor. Ini gua ini. Oh, dibawa-bawa. Bawa-bawa. Ini sekarang Pak RT bagaimana urusan saya ini? Karena gini, kalau lu mau pulang, pulang dulu. Ntar gua atur lagi di posisi. Diatur. Ya enggak? Ini gua lagi pikirin. Iya. Apa nanti gua tibanin drum mertua lu? Jangan, jangan. Ini sih ngajarin ini pakai drum nih. Katanya warasnya mestinya pakai gayung juga digedig. Cuman saya takut nggak tega kalau gedig kedua kalinya gitu. Iya kalau gitu dah. Ini selesaikan dah supaya umpamanya bagaimana baiknya gitu. Kayaknya nanti kita bisa selesaikan dah. Bener, bener ya kalau begitu Pak RT. Pak RT ya, saya jalan duluan ya. Iya. Ini aksi bener banget ini. Semua ini aksi bener nih. Yang ini giginya lebih, yang ono bibirnya lebih. Ini Pak. Mari. Ini Pak ya. Iya. Bener nih. Kayaknya Pak RT kita kesian juga. Kalau sampai Pak Amir itu penyakitnya apa yang dibicarakan sama diri ini, ya kita mau nggak harus berusaha. Ya usaha itu mengenai ini jadi gua yang keberatan ini Malik. Ya kagak apa-apa, kewajiban baba kan. Itu kewangnya Pak. Tuh, saya nggak, gua jadi kayak ojek sih. Ini ah, ngapain pada joget di sini lagi kan tenang aja. Macem-macem aja ini ada-ada aja ini. Ngapain lo dimatiin? Ini emang soal merayu dunungan saya emang. Siapa yang ngerayu? Juga kan saya dirayu sama orang. Tuh lihat tuh dia tuh kurang ajar tuh, pukul. Senang. Ini Pak RT, ini orangnya Pak RT tuh. Ini orangnya Pak RT. Gua lagi senang-senang. Sampai pagi. Gimana dia nyeplokin orang ya? Hansip. Ketukar. Mau dia ke Bu Andil. Kira lo jangan stempel-stempel bakal bini gue lo. Jadi nggak ketukar, Pak. Nggak ketukar kali hilang. Apa lo? Kesenangan orang lu ya? Hah? Bukan gak kesenangan. Emang tahu ini emang orang yang nggak sehat. Siapa yang nggak sehat? Bantu saya dudukin, bantu. Duduk. Ada apa sih ini? Enak aja. Sehat. Sehat. Gua mau kawin, tau nggak lo? Sehat. Siapa yang bilang sehat? Ini ada Ansip ini, ada Ansip ini. Ini bagaimana? Salah, bukannya ini, bukan. Bukannya ini. Pak Amir, Pak. Ini RT bagaimana urusannya sih? Waduh. Tenang aja kan. Tenang aja kan. Mau baik kan, mau baik kan. Udah tenang. Tenang aja ngomong. Gua lagi sehat-sehat aja. Ya mati. Orang mati. Ini ngapain nih? Ini air. Ambil air. Ambil air. Ambil air. Gimana dia? Malu mati. Pingsan, Mak. Air. Gua terakhir palanya nggak kena gua ketok. Ngetok kok tamat sih. Bagaimana urusannya, Malik? Hilang. Jangan. Jangan ke Jangan orang ngobatin, jangan. Sian. Ya. Gan, Ering, Gan, sadar, Gan. Amir. Gan, Pak Amir, sadar, Gan. Gan, sadar, Gan. Amir. Gan, sadar, Gan. Amir nyebut, Amir. Gan, Gan, siapa tuh, Gan, siapa tuh? Amir. Amir. Pak Amir, orang gede. Dasar musuh gue. Pakai gua air. Enak aja, nyalain gua. Tuh, yang ngetok tuh. Ini yang megang gayung. Apa lu saya blokin gue? Gua yang ngebelain. Keluar dari sini. Dasar lu. Udah. Lu setan. Keluar sana. Pak Rin, Pak Rin. Ini benar, ini benar. Udah. Udah, udah, Gan. Udah, Gan. Udah, Gan, biarin, Gan. Biarin, Gan. Benar nih. Ini bukan kita punya dia. Tuh makan, tuh makan. Benar, Udah, Gan, udah, Gan. Udah, Gan, sabar, Gan. Pegangin, pegangin, pegangin. Jangan ini kecil, jangan balik lagi. Bang, ini bawa. Bawa, bawa. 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 Nyebut Pak Amir, nyebut Pak Amir. Iya, Pak. Bisa jadi begini Pak RT nih, bagaimana jadinya Pak RT nih? Ke sono. Aduh, udah, sono, udah, sono. Dorong gua jadi licin. Udah, udah. Oh, itu si Mali. Yang getok Mali. Dia sampai terjadi pingsan. Yang digetok Pak Amir. Iya. Jadi digetok jadi pingsan. Dua kali ribut bahannya nih. Ada pingsan Pak Amir. Iya, kan gua kata pingsan tadi. Siram, waras. Iya, akhirnya dia ngamuk ngadat. Pak Amir siram. Iya, ngamuk ngadat. Orang dia lagi pingsan. Buset deh. Orang bodoh meski cuma sekali saja dalam hidupnya pasti pernah bertindak bijaksana. Sementara orang bijaksana meski cuma sekali pernah bertindak bodoh.